Parolas Varsovio, la naskic urbo de Esperanto. Koran saluton, karaj ge auskultantoj en nia laŭvica Esperanto programo el Varsovio. Hodiaŭ tio estas la 6 de aŭgusto 2021. Aparte Barbara Pietrzak kaj Maciej Jaskot proponas la 1099 programon. Hodiaŭ en nia programo vi aŭdos komence kulturkronikon kaj felietonon pri Koninda Polo, la antaŭkuriero de la subakva kaj aera navigado, Stanisław Drzewiecki. Hodiaŭ ni ĉerpos la riĉa programo de Vokodu kaj ĝia programa ampleksa tago pri Esperanto en Azio kaj Oceanio, el kiu ni prezentas raporteton pri la agado en Barato. Fine ni denove proponas leterkestan renkontiĝon. Ni komencas per la kulturaj informoj. Jam la dekunuan fojon en Sopot, la norda Pollando, okazis fine de julio internacia muzika festivalo Nodo I Sopot Classic. La ĉiujara eldono de la festivalo estis unu el la eventoj okazigitaj de la urbo aŭtoritatoj kadre de la solenaĵoj de la 120 datreveno de la akiro de la urbaj rajtoj. De multe jaroi la festivalo estas unu el la plej atendatei culturei eventoi en la tiel nomata triurbo, Gdansko, Gdynia, Sopot, allogante ciun someron entusiasmuloin de klasika muziko. Ci jare la publiko povis audi artistoin internacie agnoskitein prezentigiantein sur la plej prestigiai scenejoi de la mondo. La repertuaro de la festivalo estas elektata tiel, ke eĉ la plej postulema partoprenanto trovu allogan por si muzikan proponon. La festivalo komenciĝis per itala vespero en la arbara operejo de Sopot. Temaj koncertoj jam de kelkaj jaroj estas ĝiaj tradiciaj programeroj. En la antaŭaj jaroj la organizantoj proponis al la publiko muzikan vojaĝon al Hispanio, Francio, Austrio kaj Ĉeĥio. Dum ĉijara inaugura koncerto aŭdiĝis italaj barokaj kantoj kaj operfragmentoj de italaj komponistoj. Por orkestraj verkoj kaj filmo muziko inter la plenumantoj aŭdiĝis Olga Pasecznik, sopranulino, Jan Jakub Manovit, kontraŭtenorulo, Szymon Mechliński, baritonulo, kaj Janusz Wawrowski, violonisto. Kadre de la festivalo okazis solena en manigo de distingoj de la premiitoj de la sesa komponista konkurso de Krzysztof Penderecki. Dum la koncerto audigis verko de la konkursa patrono, komponaĵo de Paweł Miketin, unu el la ĵurianoj, kaj muzikverko de Christian Nestor, la laureato de la unua premio. Gis la 8 de augusto en la nordorienta Pollando dauras la concerta ciclo La Podlachiai Orgenoi, la evento organizata de la Podlachia Kultur Instituto en Bialistoko. La concertoi okazas en Białowieża, Drohiczyn, Suwałki kaj Bialistoko. En tute 10 koncertoj. Jam de 20 sesjaroj la someraj orgenkoncertoj okazas ankaŭ en la Bialistoka katedralo, kaj kune kun recitaloj en aliaj lokoj formas komplekson de la someraj recitaloj en la regiono. La nunjaraj katedralaj orgenkoncertoj en Bialistoko, organizataj de la loka kulturcentro, daŭros ĝis la 27 de aŭgusto. Krom polaj orgenmajstroj prezentiĝos orgenludistoj el Danlando, Germanio kaj Italio. La akompanaj dimanĉaj koncertoj okazos senpage en la bialistokaj preĝejoj de Sankta Kazimiro la Reĝido kaj de Dipatrino el Fatima.
La lasta el la accompagnai concertoi estas planita por la 29 de augusto. Ni daurigas la programon de la Polare Tradio. En la tago kiam ni ciui festis la nuniaran Esperanto tagon, pasis la 177 naskiĝda treveno de la heroo de nia nunsemajna felietono, difinata ankaŭ kiel Pola Edisono. Stefan Drzewiecki, ĉar pri li temas, estis vera geniulo, la antaŭkuriero de la subakva navigado kaj aviado. Li estis aŭtoro de dekoj da solvoj kaj inventaĵoj, kiuj esence influis la evoluon de tekniko kaj scienco. Stefan Drzewiecki naskiĝis en nobela familio kun grandaj patriotaj tradicioj. Lia avo estis la deputito por la Sejmo 1792 kaj ankaŭ batalis ĉe la brako de Tadeusz Kościuszko. La patro estis insurgento de la novembra insurekcio 1830. La gepatroj donis grandan atenton al la eduko de la plej talenta el siaj ses infanoj, kaj jam kiel dekkvinjarulo Stefan estis direktita al Francio. Tie, en la jezuita liceo de Santa Barbara, en la apud Pariza atujej, li kompletigis la mezgradan edukitecon. Poste Stefan Drzewiecki daŭrigis matematikajn studojn en École Centrale Paris, kiujn li finis kun distingo kaj diplomo de inĝeniero. Tie li konatiĝis kun juna Gustav Eiffel, la posta konstruinto de la fama Pariza turo, kun kiu ligis lin amikeco. Jam kiel famulo Eiffel disponigis al Stefan Drzewiecki sian esplor laborejon, en kiu lia pola amiko laboris preskaŭ ĝis la fino de la unua mondmilito. Ankoraŭ antaŭ la fino de la studoj la deknaŭjara Stefan eksciis pri la eksplodo de Leŭvica kontraŭ cara insurekcio la januara 1863. Li venis tamen al Pollando tro malfrue, sed la propra okula testo, kiel brutale caraj aŭtoritatoj traktis insurgentojn, skuis lin profunde. La sekvan jaron li revenis al Parizo por fini la studojn. Tie li patentumis siajn unuajn inventaĵojn, ĉio komenciĝis per kilometro mezurilo por ĉevaldroŝkoj, kiun oni komencis serie produkti. Sed la franca-prusa milito haltigis tiun sukceson. Drzewiecki mem engaĝiĝis en Leŭvican konflikton, tio estas Parizan komunumon. Post ĝia falo li translokiĝis al Vieno, kie kreiĝis liaj pliaj inventaĵoj. Jam en 1873 dum la internacia ekspozicio en Vieno Stefan Drzewiecki ricevis premiojn pro kelkaj inventaĵoj kaj modeloj de planataj konstrukcioj por la subakva navigado. Temis pri cirkelo por konusaj sekcoj, reguligilo de vaporoj kaj hidraŭlikaj motoroj, aŭtomata vagonkuplilo, registrilo de trajnrapideco. La plej grandan interesiĝon vekis lia aranĝaĵo dromografo, aŭtomate difinanta la ŝipitineron sur la mapo. Ĉi lasta inventaĵo de Drzewiecki vekis apartan atenton de princo Konstanty, la frato de imperiestro Aleksander la dua, kiu troviĝis tiam vizite en Vieno. Li senhezite proponis al Drzewiecki membriĝon kaj funkcion de konsilanto en la teknika komitato de la rusa mararmeo. Komence surprizita, Stefan Drzewiecki akceptis la proponon, ne sciante ke en Rusio li pasigos la plej proksimajn 20 jarojn. Lia dromografo post kelkaj polurlaboroj eniris la ekipaĵaron de la rusa mararmeo, kaj Drzewiecki okupiĝis en Peterburgo pri pliaj pioniraj esploroj koncerne la subakvajn ŝipojn. En 1877 li prezentis en Odessa la unuan en la mondo subakvan ŝipon, kiu laŭ la ordono de la caro estis produktita en la kvanto de 50 ekzempleroj.
La pola inventisto creis sekve gien lauvice inversioin, construinte fine en 1880, de nove, kiel la unua en la mondo, nedronige eblan subakvan shipon kun elektra motoro, kai kun la delokigia tunaro de 112 tunoi. Gi estis ekipita lau la monda scalo, de nove la unuan foion, per du torped catapultiloi kai periscopo. Lia plia subacqua scipo con vapor motoro creita con labore con Alex Cruo acquiris la unuan premion en Pariso en 1809. Drzewiecki creis en tute dec grandain proiectoin de subacquae scipoi. Liei technicei solvoi baldau estis applicitei en aliei statui. Stefan Drzewiecki farigis mond fama acquirante prestigen premioin cae distingoin acquirinte membrezon en plurei prestigiei scienzei societoi. En 1882, Drzewiecki decidis reveni al Pariso. Tio ne signifis finon de liei inventajoi ligitei cun la subacqua navigado. En 1898 li farigis laureato de la unua premio en la concurso de la Franza Mararmeo pro proiecto de moderna subacqua shipo cun la delocigia tonelaro de 112 tunui. Gi posedis hybridan motoron. Sur acque gi estis pushata de vapor motoro sub acque de la Electra. Quelcain iaroin poste, en 1908, lau la proiecto de Drzewiecki en Rusio estis construita sub aqua shipo cun la delocigia tonelaro de 350 tunui. Dank al niei matematicei formuloi eblis precise defini la formon cae optimuman dimension de la motor helico. Sed Stanisław Drzewiecki interesigis ne sole pri la subacqua navigado. Kiel la unua li esprimis la aserton, che estas ebla flugo de maschino pli pesa ol aero. Ancora en 1887 en Peterburgo li verkis sian unuan libreton pri aviadiloi en naturo. En 1909 lia libro pri helicmotoroi estis agnoskita de la scienza medio cae li mem premiita de la Franza Scienza Academio. Lia helicmotora teorio estis applicita poste de la fratoi Wright en ilia unua successa aviadilo. Sed Drzewiecki estis ne nur teoriulo. En 1909 li presentis la prototipon de la flugmaschino Konar. En 1903 creigis lia testa aeroplano Drzewiecki. Li krome iniciatis la establon de la unua aviad instituto en Saint-Cyr apud Versailo. Kaj tie trovigis la creita de li, la unua en la mondo, aerodinamica tunelo por experimentoi kaj aviadil provoi. En la vivo fino Stanisław Drzewiecki scribis: Ekde mia naskiĝo ĝis hodiaŭ mi estis atestanto de neimagebla revolucio kaj grandega antaŭensalto de la homaj ideoj. Mi antaŭsentas, ke tiu eksterordinara progreso ne haltos. Morgaŭ estos ankoraŭ pli interesa ol hodiaŭ. Mi dezirus vivi ankoraŭ kelkajn jarojn por vidi la komencon de tiu ĉi morgaŭo. Fino de la citaĵo. Post 1908 Stanisław Drzewiecki ne revenis al Pollando. Li tamen finance subtenadis la polajn sciencajn esplorojn koncerne la aeronautikon aviadon. Li mortis en 1938 pli ol 93-jaraĝa. Ĉiujn siajn sciencajn atingaĵojn kaj la tutan havaĵon heredigante al Pollando. Parolas Pola Retradio en Esperanto. Mia core estis birdo, birdo sovaggia, gi sopiris al aventur, cae sendependes. Misterai vino venis al gi, e la mare
vojaĝi. Ĝi atendis la momenton por ekvali tra la aero. Sopirante ĝi flugos super maro, montaroj, alogante de voĉoj kun proteste poste. Tiel gesignorei ni referencis al Vocodu kai la concerto de Kaito kai ilia nova canzono Mia cor estas birdo. Dume la Internacia Junulara Congresso pri kiu ni informis last vendrede dauras kai ni kaptas la okazon por gratuli al la nova teo estraro con gia nova presidente Leon Kamenicki, con molte alieni antaugioias pri la comenzigianta sabate virtuala Esperanto Congresso de Ilei. Hodiau tamen ni proponas retro rigardi alla ricenhava Vocodu, proponante ausculti cune rapporto nella tago dedicita alla Esperanto movado en Azio cae Oceanio, rapporton pri Barato, cune presentis Giridhar Rao. Saluton al vi ciui. Mi havas raporteton fakte dum tiu ci katastrofa kaj tragedia periodo de nia mondo. Ni tamen sukceses fari diversajn agadojn en Barato kaj mi volas raporteti pri tiu afero ne per bildoj, lumbildoj, sed voĉe en tri partoj: instruado, movado kaj kulturo. Kaj mi volas komenci per instruado, surprize dum la pandemio kaj poste nun ke la severeco de la pandemio iom malgrandiĝas almenaŭ en Barato, okazas diversaj kursoj pri Esperanto en diversaj landopartoj, tiu en okcidenta Bengalando kun pli malpli 200 lernantoj estas eble la plej promeso plena. Kaj mi esperas ke ni baldaŭ havos raporton pri tiu projekto en nia bulteno Esperanto en Azio. Sed ankaŭ okazas instruado aŭ rekta ĉeesta aŭ reta en diversaj aliaj partoj de la lando, ekzemple en Shantiniketan, en universitato de la urbo fondita de Rabindranath Tagore, ankaŭ en Puneo, en provinco Maharashtro, kaj sufiĉe interese ankaŭ en la urbo Oroville. Tio estas aparte interesa, ĉar gvidas ĝin tiun kurson usona nederlanda esperantisto Miko Slopea. Mi kredas ke multaj el vi jam konas lin. Miko gvidas tiun kurson en Oroville en la provinco Pondiĉerio, kaj ĝi aparte interesiĝas ĉar tiu komunumo en Oroville estas internacia komunumo de multaj landanoj, kaj Miko ĝuste pensas ke por tiu ĉi internacieco oni bezonas internacian lingvon, kaj do li klopodas enkonduki Esperanton tie. La dua parto estas la movado, do esperantistoj en Barato daŭre partoprenas en diversaj internaciaj movadaj aranĝoj. Do ekzemple ni mem loke havas virtuala Esperanto-renkontiĝo de Barato, kiu sporade renkontiĝis dum la pandemio virtuale, kompreneble. Sed barataj esperantistoj ankaŭ partoprenis en retetoso kaj ni kontribuis al la, kiel raportis la ĉina kolego, al la UEA
Esperanto Tago 2012 tradukis tiujn afiŝojn en ok baratajn lingvojn, do sufiĉe interesa projekto. Kompreneble partoprenis en la Monda Fest pasintjare, kaj interese ĝuste pro la pandemio okazis, ke multaj barataj esperantistoj partoprenis en diversaj lokaj klubaranĝoj tra la tuta mondo, kaj tio estis vere bona sperto por ni ĉiuj, ke ni renkontis fakte homojn, kiujn ni alikaze simple ne havus la ŝancon renkonti. Do ankaŭ estis novaj membroj kaj por UEA kaj por la barata sekcio de ILEI, kaj mi ĝojas raporti tion. Pri la kultura flanko, la tria kaj fina flanko de aspekto de mia raporteto, estis diversaj partoprenado en diversaj aranĝoj, projektoj, en iniciatoj en kiuj barataj esperantistoj partoprenis. Estis filmeto montado kun Teo, estis en UEA facileco, belartaj konkursoj, vikipediaj artikoloj, kaj kompreneble por kelkaj el ni estis ankaŭ fakula laboro pri esperantologio, lingvopolitiko, ktp, al kiuj ni aktive kontribuis. Unu interesa aspekto de la pandemia agado estis fakte, ke tio kio ŝajnis landa agado fakte estis monda agado aŭ almeno regiona agado. Do amiko Renato Corsetti ekzemple raportis, ke li gvidis Zoom kurson por irana kursaro, kara Ahmad, bona amiko, ĉu ne, kaj granda organizanto, faris grandan laboron tiucele. Kaj en tiu kursaro estis esperantistoj tra la tuta Azio. Do al mi ŝajnas, ke ni fakte uzis la situacion, la krizan situacion de la pandemio. Ni esperantistoj fakte faris neatendite bonajn laborojn dum la pandemio. Do mi finas mian raporton kaj deziras al vi ĉiuj sanon kaj poezion. Koran dankon. Ni daurigas la programon de la Pola Retradio. La tradizia signalo de nia letterkesta renkontigio invitas vin ciuin, carega auscultantoi, por la renkontigio con nia redakcio, en kies nomo mi core bonvenigas kaj salutas vin. Mi tio estas Barbara Pietrzak. Tradicie ni comenzu per dankoi pro viei Facebook profilei ragoi cae messagioi, cae plu informado pri nia laboro. Lasta tempo estis agrable legi reconein vortoin pri nia laboro, coran dankon, en la messaggio de Kfar Lerezin en lingua consulteio reage je la demando kiel plibonigi en la parolado de Esperanto sen preni kurson. Sen preni cursoin, cae tamen progressi, concerne parolatan lingvon, helpas sen cesa de quelca tempo demando fasco pretigata de Esperanto post ciuni elsendo. Cara Esu, el coran dankon pro via contribuo firmiganta la lerno efican rolon de Esperanto Radio. Kun varmaj kaj elkoraj sentoj ni transdonas hodiaŭ krome dankajn vortojn pro la donaca subteno de nia laboro, kiu en julio venis de Bruno Robino kaj Lon Ruen. Elkoran dankon, Lon, pro via lasta komento pri la ideo de radiokurso prezentita en la lasta letterkesto. Vi prave atentigas, ke fari radioprogramoin estas profesia okupo, kvankam volontuloj povas kunlabori. Fino de via citajo. Giuste tiel ni laboras kaj esperas vastigi la reton de volontulei kunlaborantoj, sed se eĉ tiaj ideoj venas al la redakcio, ekzemple dum la movad foirei renkontiĝoj, spontane ni ne reagas spontane dume, sed efektive
serioze cerbumas pri la afero certe la post feria periodo favoros tiuin solvoin. Lon Royen levas krome la demandon, ĉu helpe de Esperanto komunumo ne eblus starigi Esperanto radion, kiu povus rete elsendi 12 horojn tage. Kompreneble, tian radiostacion oni devus starigi en lando, kie salajrokostoj estas relative malaltaj, kaj homoj devus esti trejnataj. Eble mixo de profesiuloi cae treinite volontuloi funccius. Ču nur revo, demandas nia auscultanto. No, mia opinie, temas tamen pri revo, se temus pri la profesia redakcio elsendanta ciutage 12 horan esperanto programon. Ni memoru, che ec en la plei bona periodo, tiu rilata en Pola Radio, esperanto redakcio povis pretigi nur 3 horan programon. Do, jen la demando. Aliflanke, iel vien revon, lone contentigas certe muzeiko, kiu sian 3 horan temblokon ripetas tag nokte. Do, ec pli longe ol 12 horoj. Multe gioigis nin la commento de François Laurent el Canado, quiu reagis in nia informo pri nova Google programo Uluru, concerne quelcen indigena in lingvoin, ebligonta protecti ilin cae evoluigi. Cae François scribis, aparte interessis min vi el sendo de la 27 de julio, en quiu vi parolas pri la ida lingvo. Circau la 8 minuto cae 30 secundoi vi mencias che restas id parolantei comunumoi en Israelo cae Usono. Sed existas suffice mult membrai id lingvei comunumoi ancau en Canado, inter alie en Montrealo. Compreneble estas id lingvei comunumoi ancau en aliei landoi. Atentigas nia, Canada auscultanto. Coran dankon, François, pro via completigo, kiu ne trovigis en la origina agenteia informo pri kiu ni disponis. Dankon pro la liverita ligo alla citema Wikipedia articolo. Certe, tio povas esti interesa afero por la congresontoi en Montrealo venuntiare, kai, compreneble, vien varmen salutoin ni elcore reciprocas. Hodiaŭ ne plu estas tempo por referenci al niaj movadfoirei renkontoj dum voko du, sed fine mi volas danki al Ikuko Kazawa, dank' al kiu ni aŭdigis fragmente jam antaŭ kelka tempo la muzikan version de La Vojo. Grandegan plezuron kaŭzis via mesaĝo, Ikuko, ke la komponisto sinjoro Nobukuni Hiroshi tre ĝojis pri nia elsendo, en kiu audiris fragmente lia komponaĵo kaj li petis transdoni salutojn. Nia redakcio tiun ĉi saluton al li kaj al vi tutkore reciprokas. Jen bela ekzemplo de programa kunlaboro. Dankon. Gesinjoroj, nia hodiaŭa leterkesto kaj la tuta elsendo finiĝas. Dankon pro la komune pasigita tempo kaj ĝis la baldaŭa raŭdo.